يا رسول الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala dan berselawat kepada Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Hari ini kita akan menceritakan kisah-kisah Rasulullah SAW dan para sahabat-sahabatnya. Kisah tentang memuliakan tamu. Kisah tentang Abu Usaid Al-As-Sa'idi radhiyallahu anhu memuliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dikeluarkan oleh Al-Bukhari dalam kitab Al-Adab dari Sahal bin Sa'ad radhiyallahu anhu bahawa Abu Usaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu mengundang Rasulullah SAW untuk menghadiri jamuan makan dalam acara pernikahannya. Ketika itu, istrinya berkhidmat untuk mereka. Istrinya berkata, "Apakah engkau tahu apa yang telah direndam untuk Rasulullah SAW? Aku telah merendam beberapa biji kurma dalam wadah yang dibuat dari batu." Dilanjutkan kisah tentang perkataan Yazid Az-Zubaidi tentang memuliakan tamu. Dikeluarkan oleh Ibnu Jarir dari Ibrahim bin Sa'iban dari seorang lelaki, katanya, dua orang lelaki masuk menemui Abdullah bin Al-Haris bin Jas'i bin Az-Zubaidi radhiyallahu anhu. Kemudian Abdullah mengambil bantal yang sedang disandarinya lalu memberikannya kepada kedua orang lelaki itu. Mereka pun berkata, "Kami tidak menginginkan ini. Yang saya inginkan adalah mendengarkan sesuatu yang bermanfaat dari engkau." Abdullah berkata, "Sesungguhnya barang siapa tidak memuliakan tamunya, maka ia bukanlah dari kalangan umat Muhammad ataupun Ibrahim. Kebahagiaanlah bagi seorang lelaki yang tetap memegang kepada tali kuda di jalan Allah, yang ia hanya berbuka puasa dengan sepotong roti dan air dingin. Kecelakaanlah bagi orang-orang yang makan seperti lembu, banyak makan dan memerintahkan hambanya supaya menghidangkan berbagai jenis makanan lalu memakannya, dan dalam keadaan itu mereka tidak mengingat Allah Azza wa Jalla." Dilanjutkan kisah tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membentangkan kain rida untuk Jarir bin Abdullah agar ia duduk di atasnya. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dalam As-Sakir dan Al-Awsat dari Jarir bin Abdullah Al-Bajali radhiyallahu anhu, katanya, "Aku datang menemui Rasulullah SAW di rumahnya. Ketika itu sedang ada pertemuan yang dihadiri oleh banyak orang. Maka aku pun berdiri di muka pintu. Rasulullah SAW melihat kedatanganku. Lalu beliau melihat ke kiri dan ke kanan. Ternyata tidak ada tempat yang kosong untuk aku duduk. Maka Rasulullah SAW mengambil kain ridanya lalu melipatnya dan memberikannya kepadaku seraya berkata, 'Duduklah di atasnya.' Aku pun mengambil kain itu lalu menggulungnya dan menciumnya. Kemudian mengembalikannya kepada Rasulullah SAW sambil berkata, 'Allah memuliakan engkau ya Rasulullah, sebagaimana engkau memuliakan saya.' Rasulullah SAW pun bersabda, 'Sekiranya orang yang mulia di dalam satu kaum datang menemuimu, maka hendaklah kamu memuliakannya.' Dilanjutkan kisah tentang Rasulullah SAW memberikan tempat duduk di atas sehelai kain tipis kepada Uyainah bin Hisn radhiyallahu anhu. Dikeluarkan oleh At-Tabrani dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, katanya, Uyainih bin Hisn radhiyallahu anhu masuk menemui Rasulullah SAW. Ketika itu beliau sedang duduk bersama Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Mereka sedang duduk di atas tanah. Rasulullah SAW kemudian memerintahkan agar sehelai kain tipis dibentangkan untuk Uyainah. Lalu mempersilahkan agar Uyainah duduk di atasnya sambil bersabda, "Jika seseorang yang mulia dari kalangan kaum mengunjungi kamu, hendaknya kamu memuliakannya." Al-Haisami mengatakan bahawa hadis ini diriwayatkan oleh At-Tabrani. Dilanjutkan kisah tentang Rasulullah SAW memberikan bantal untuk sandaran kepala Adi bin Abi Hatim. Dikeluarkan oleh Al-Askari dan Ibnu As-Sakir dari Abi Hatim radhiyallahu anhu, katanya, "Aku masuk menemui Rasulullah SAW
Kemudian beliau memberikan sebuah bantal kepadaku, sedangkan beliau tetap duduk di atas tanah. Aku pun berkata, saya bersaksi bahawa sesungguhnya engkau tidak menghendaki ketinggian di atas muka bumi dan tidak juga menghendaki kerusakan di atas muka bumi, dan engkau datang dengan membawa agama Islam. Para sahabat pun berkata kepada Rasulullah SAW, Ya Rasulullah, kami tidak pernah menyaksikan peristiwa seperti ini terjadi pada seorang pun. Rasulullah SAW bersabda, ya, beliau adalah seorang lelaki yang dimuliakan di kalangan kaumnya. Oleh kerana itu, apabila seseorang yang mulia dalam satu kaum mengunjungimu, hendaknya engkau memuliakannya. Kisah Rasulullah SAW memuliakan Abu Rashid. Dikeluarkan oleh Ad-Dauli dalam Al-Kunya dari Abu Rashid Abdul Rahman radhiyallahu anhu, katanya, aku sampai di hadapan Rasulullah SAW bersama dengan 100 orang lelaki dari kaumku. Setelah kami hampir dekat dengan Rasulullah SAW, kami pun berhenti. Kaumku berkata, pergilah engkau menemui Muhammad, ya Abu Muawiyah. Jika engkau melihat padanya sesuatu yang engkau sukai, maka engkau kembali kepada kami agar kami pergi menemuinya. Sebaliknya, jika engkau melihat padanya sesuatu yang tidak engkau sukai, engkau kembali ke tempat kami agar kami pun meninggalkan tempat ini. Maka aku pun pergi menemui Nabi SAW, sedangkan aku adalah yang paling muda di kalangan kaumku itu. Aku pun berkata kepada Nabi SAW, An-ni'am sabahan ya Muhammad, atau ucapan selamat. Mendengar ucapan demikian, Baginda SAW bersabda, ini bukanlah salam kaum muslimin dengan sesamanya. Aku pun bertanya kepadanya, jadi bagaimanakah salamnya ya Rasulullah? Rasulullah SAW bersabda, apabila kamu mendatangi satu kaum dan kalangan orang-orang Islam, maka ucapkanlah olehmu Assalamualaikum warahmatullahi. Lalu aku pun berkata kepada beliau, Assalamualaikum ya Rasulullah warahmatullahi wabarakatuh. Baginda pun menjawab salamku, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rasulullah SAW bersabda kepadaku, siapakah namamu dan siapakah engkau ini? Aku pun menjawab, saya adalah Abu Muawiyah Abdul Lata wa Uzza, Abu Muawiyah hamba Lata dan Uzza. Tetapi Rasulullah SAW bersabda, bukanlah engkau adalah Abu Rashid Abdul Rahman. Rasulullah SAW memuliakan aku dan memberikan tempat duduk kepadaku di sebelahnya, memakaikan kain ridaknya kepadaku dan memberikan sepatunya kepadaku, juga menyerahkan tongkatnya kepadaku. Kerana itu semua aku pun memeluk Islam. Seorang lelaki yang duduk dalam majlis Rasulullah SAW berkata kepadanya, ya Rasulullah, sesungguhnya kami melihat engkau telah benar-benar memuliakan pemuda ini. Rasulullah SAW pun bersabda, pemuda ini adalah orang yang dimuliakan di kalangan kaumnya. Sekiranya seorang yang mulai atau pemimpin suatu kaum datang mengunjungimu, maka hendaknya kamu memuliakannya. Dikeluarkan juga oleh Ibnu Mundah serupa ini dengan ringkas, juga Ibnu As-Sakkan dalam Al-Isbah, juga oleh Al-Ukaili dalam Mutakab Halkanz. Dilanjutkan kisah tentang Rasulullah SAW melembutkan hati seorang pemimpin kaum. Dikeluarkan oleh Abu Nuaim dari Abu Zar radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah SAW bersabda kepadanya, bagaimana pendapatmu mengenai Ju'ail? Aku menjawab, melihat rupanya ia seperti seorang lelaki miskin di kalangan orang banyak. Rasulullah SAW bertanya lagi, bagaimana pendapatmu mengenai si fulan? Aku pun menjawab, ia kelihatan seperti pemimpin suatu kaum. Rasulullah SAW pun bersabda, sesungguhnya Ju'ail adalah lebih baik dari setiap yang memenuhi bumi. Aku pun bertanya, ya Rasulullah, engkau telah melayani si fulan begini dan si fulan begini yang berlainan dengan pelayanan engkau kepada Ju'ail. Rasulullah SAW menjawab, ia adalah pemimpin kaumnya dan aku memuliakannya semata-mata untuk melembutkan hatinya. Diriwayatkan oleh Ibnu Ishaq dalam Al-Maghazi dari Muhammad bin Ibrahim At-Taimi, katanya, seseorang bertanya kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, engkau telah memberikan kepada Uyainah bin Hins
dan Al-Aqra' bin Habis 100 dirham seorang dan engkau tidak memberikannya kepada Juhail. Rasulullah SAW bersabda, demi dia yang memegang nyawaku dalam tangannya, Juhail bin Surakah adalah lebih baik daripada orang-orang seperti Uyainah dan Al-Aqra' jika mereka memenuhi bumi. Tetapi aku hanya ingin melembutkan hati mereka dan membiarkan Juhail dengan keimanannya, sebagaimana dalam Al-Isbah dan dikeluarkan oleh Abu Nuaim dalam Al-Hilyah dari Muhammad bin Ibrahim. Alhamdulillah, itulah kisah-kisah tentang Rasulullah SAW dan para sahabat-sahabatnya memuliakan tamu-tamunya, memuliakan orang-orang yang dimuliakan oleh kaumnya. Semoga menjadi pelajaran yang berharga bagi kita. Kita tutup dengan doa subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.